Umuhari n'amahoro urabandanya rwa rukurikirane rw'ibiganiro ku mateka y'abakenyezi. Mu kiganiro giherutse twari twabemereye ko tugiye kwirimbura tugaca irya nino amateka yacu ingene aja mu ngiro, tukarabira hamwe intambwe tugezeko n'ihangiro nshasha twokwiha. Iyo ntumbero ntitwayihevye, twagira mu dutunge gatoyi tugaruke ku mamba akorerwa abakenyezi n'abigeme kuko tubona ko yarenze urugero mu gihugu cacu. Ehe ni mwirabire. Mu ndwi iheze abakenyezi bane bose baragandaguwe bunyamaswa bisa n'akamizwe n'ingoma. Twaguye mu gahundwe tubonye ko ata mutegetsi wo ku rwego rwo hejuru yiyamirije iryo bara. Ubwo bubisha buteye ubwoba n'agahinda kuko bubera mu miryango bugakorwa nabo bakingiye. Nkako batatu muri bo bishwe n'abagabo canke abana babo, uwa kane bamutegereye ari mu nzira atahiwe. Ikibabaje muri ivyo vyose nuko mu Burundi dufise amabwirizwa akwiye yofasha mu gukinga no kurwanya ayo mabi. None habuze iki? Ni kuko ubuzima bw'umukenyezi n'umwigeme bwama bwahungabanijwe. Habuze iki kugira bukingigwe? Harageze nimba hatarengeranye kw'inzitizi zose zisasira indava mabi akorerwa abigeme canke abakenyezi, zaba izifatiye ku migenzo, ku mabwirizwa adakwiye canke atahari, ko zova mu nzira bidatevye kugira nabo bakingirwe bikwiye nk'abandi bavuka gihugu. Umuhari n'amahoro urahojije imiryango yabuze kandi uboneyeho n'akanya ko kwibutsa zina mukenyezi canke umwigeme wese w'umurundikazi ko ivyo vyashikiye abo bahisi bishobora gushikira umwe wese muri twebwe. Ivyo bigiye habona ni bike cane ugereranije n'amabi akorerwa mu miryango aho abahita badashikana amaso. Bakenyezi, bigeme, mwebwe mwese muharanira agateka ka zina muntu, namwe mashirahamwe muharanira amateka y'abakenyezi, nimuze duhagurukire rimwe turwanye ku munsi ayo mabi atagira izina. Umuhari n'amahoro wagira wibutse leta y'u Burundi ko ari yijejwe guteramira umutekano w'abarundi, abarundikazi badasigaye inyuma. Ko amabi akorerwa mu miryango yafashe iyindi ntera agatuma abigeme n'abakenyezi bakubagurwa gushika aho bitaba Imana. Turateye akamu leta y'u Burundi ngo ikore uko ishoboye kugira ntihagire umwigeme canke umukenyezi asubira kugandagurwa n'abari bajejwe kumubungabunga.